Ilaq-iyi ad d-knuɣ akkagi, ma yella akkagi ur d-tettwalim ara. Lmuhim, xaṭer bɣiɣ ad twalim ar dagi. Dagi atan ilaq ad t-nerr wagi à zéro. Hataya, mbeɛd ad newzen nnefs n werḍel, yeɛni 500 gram n lfarina. Neḥwaǧ sin lkisan-agi, ma yella kas les millilitres, ad ilin 500 millilitres n uyefki. Ilaq-iyi ad ten-rreɣ ad ḥmun. Yiwet n tɣenjawt-agi tameqqrant. Heggaɣ-s-agi n weɣrum. Akked yiwet n tɣenjawt n sskeṛ. Ciṭuḥ n lmelḥ, ɣef wakken i tettmelliḥem. Tura ad rreɣ ayefki-nni yeḥman akkenni. Et voilà. Ad t-ǧǧeɣ akkagi ad d-yali ciṭuḥ, umbeɛd ad s-xelḍeɣ lfarina-agi. I tura ad ddmeɣ lfarina-nni i d-xedmeɣ akkenni, i d-wezneɣ akken. Tt-id-sdukleɣ akk akkagi, atan. Yezmer lḥal ahat ad rnuɣ 100 gram n lfarina. Rniɣ-as 100 gram. Iwakken ad yili wamek ara t-ɣummeɣ. Et voilà. Tura, yeɛni, tikkelt i iɛeddan xedmeɣ-t-id s uyaziḍ. Tikkelt-agi ad d-xedmeɣ cawarma. Nniɣ-awen-d cawarma ara d-xedmeɣ. Dagi ad wen-d-iniɣ leɛqaqer-agi xedmeɣ akkagi xelḍen irkelli. Yesɛa ama d gingembre, ama d ifelfel, ama d lkusbar. Wigad-agi daɣen d wigad n tmurt. Ad s-rnuɣ ɣer daxel-agi. Ad xedmeɣ ticcert-agi n wewren, attan. Ticcert-agi n wewren. Ad xedmeɣ la moutarde-agi n zerriɛa. Wa ad rnuɣ tagi nniḍen. Aya. Wa ad xedmeɣ lǧumbo-agi n wewren. Sxedmeɣ taɣenjawt. Wa s-rnuɣ lmelḥ. S-rnuɣ lmelḥ. Mačči mliḥ yeɛni. Wa ad sxedmeɣ ticcert. Ad sxedmeɣ zzit. Akk daɣen rosemary, d amezzir yeɛni. Sxedmeɣ kan cwiya, ur s-ttɛawadeɣ ara. La caméra-agi teɛwej. Ur ẓriɣ ara. Lmuhim, ad sxedmeɣ cwiya n llim. Ad t-id-smireɣ ɣer dagi, wa t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ alamma leǧwayeh lkul n 2. Ad t-id-ddmeɣ, ad t-rreɣ ɣer lfur akken ad yewjed i yimensi. Ad t-nɣum akk akkagi. Voilà, ɣer frigidaire. Ha-t-aya atan ad d-yeww. Nwala amek ad d-yeffeɣ. Isabelle, azul. Azul fell-awen, ass-agi ad xedmeɣ. Acu ad tessewweḍ ass-agi? Yettḥamid ass-agi, yeɛni, ok? Ad xedmeɣ tamtunt n zzit. Tamtunt? Tamtunt. N zzit. N zzit. Ok? Isabelle, teẓriḍ amek ara d-tiniḍ ddaw? Ok? Arekti. Arekti. Wagi d arekti. D arekti. Ad tt-id-nexdem tamtunt n zzit. Tamtunt n zzit. N zzit. N zzit. Ok. Tura ilaq neḥwaǧ ad nessimes tigad-agi d aman, i wakken ad tt-id-nexdem, yeɛni d iǧelǧlan-agi, ayen tesɛam, swa d sanuǧ neɣ d ǧelǧlan. Tura ad ɛeddiɣ ad gluɣ ɣef cawerma-nni amek i tga, ur s-tessennid ara, ur kan akka. Ok, xemsi kada gna. Ok, ok. Ok, nsiga dagi. Nekk ad tt-id-kemmleɣ dagi. Tḥerceḍ. Ih, see? That's nice one. Is this good? Yeah. Yelha kan akka. Ɣer lmeqli, Isabelle ad as-tt-tkemmel. Should I put this back? Aha, tikkelt nniḍen imsasa taqendurt n Leqbayel. Amendil. Tura ad wten akk deg-neɣ. Ur tesriseḍ ara amendil i yelli-m. Atan dagi tqemmeṛ zzit. Iɛum. Zzit n da. That's what you do. Is that how you meant to do it? Yeah, akka, ata. I'm doing that bit. Anda t-txedmeḍ nekkini? Txedmeḍ nekkini. Ih, ad txeddem i yiman-is. Atan, nettat akk i tt-id-ixedmen tigad-agi, xedmeɣ-tt kan tamezwarut-nni. Ay, ma slan-am-d akk di berra. Dayen. Hop. Dayen, iɛum. Ha-t-aya. Dagi ilaq ad s-nerr. Twalam acḥal tcuf? Twalam amek tcuf? Tura tagi ad tefteḥ après. Tura dagi atan qelbeɣ-tt. Ad d-teww. Ha-tt-a daxel. Ma tɣileḍ teswa-d zzit, teswa zzit, tedha kan. Tura akkagi ad tt-neččar akk daxel. Et voilà, tagi ad tt-id-ssewweɣ akkagi mačči i zzit. Ad twalim. Twalam anda twalim tefta? Ilaq ad tenɣum akkagi akken ad tcuf anda nniḍen, twalam? Axaṭer ma yella akka teqqers, ur tcufu ara mliḥ. Ma teqwa ara tmest. Xas tessewwem-tt-id akkagi, am acek-itt mliḥ mliḥ. Bon, tagi, ad d-teww akkagi i lmeqli-agi, sufella n lfur. Tura ad rreɣ snat ɣer lfur n ufella, ok? Safi, xedmeɣ tin n zzit, xedmeɣ-d tagi. Wa d-xedmeɣ, smis tura, ad tt-rreɣ ɣer lfur, d acu mačči d lfur n wadda, d winna i yellan ar sufella. Atan ay imsefliden-iw. Yella lfur-agi n wadda, wagi n wadda, atan, yella wagi, ad tt-rreɣ ɣer wagi. Ha-t-aya. Tintin ad tceffu. Tin nniḍen ad tceffu, intin. Tak, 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 tak. Tmuqlemt kan tagi. Twalamt-tt-id amek i tcuf. Ɛinani. Zdat-wen. Awa, tugar-itt tagi. Acu kan ad qelbeɣ lǧiha-agi. Ih, ha-t-aya. Ata tura cufet di snat, i wigad ur iḥemmlen ara zzit. Twalam, xedmeɣ tigi dagi i zzit, tigi dagi deg uḍajin, tigi dagi i lfur. Dagi ay imsefliden-iw d yiwet n la pâte, ok? Akkagi i les casse-croûtes, i les sandwichs, twalam xedmeɣ déjà la vidéo. Tzemrem ad tt-txedmem deg uḍajin. Yeɛni ad yuɣal d les tacos akkagi. Et voilà, attan amek i tella daxel. Am acek-itt. Ad tcuf ciṭuḥ, xaṭer nekk ur teqwa ara ciṭuḥ tmest. Tcuf-d kan cwiya. Am acek-itt mliḥ mliḥ. Daɣen xedmeɣ-tt-id di lfur. Tura tagi tcuf daxel. Tura ad wen-tt-id-fetḥeɣ ad tt-twalim. Yeɛni i wigad ur yeḥmilen ara zzit, zemren ad tt-xedmen akkagi. Ha-tt-aya amek i tella daxel. Ilaq ad s-xedmeɣ aṭercun xaṭer teqqur. Acu ttɣummeɣ akken ad d-lqiɣ ciṭuḥ tagi. Amack-it. Tella d-yetteddu lebṣel amack-it.